Дами и господа, този поздрав е специално направен от Иса Мерджана и неговото семейство, специално за жена му Назар и за най-красивите ми деца Хаят и Зейра, за Мерцедеса оригинално от Иса Шампиона. Top Music Production. Авела, Кая, Гилитаро, Иса Мерджана и Итало, леско семейство от голямата пещера. Поздрав Керава, Меромняке, Назараке, кай си мо баро думо ко животи. Ромален ми фамилија, мастарен ту маре мосте, и симан бут бари фамилија, капа барав ту мен. Вали грми на Мерджана, пак му врми, ефтино купува, скъпо продава, бикнела пещера и южната фракција. Ефтино леу, ефтино бикнел, всичко сам постигнал, сам се издигнал. Има жена, къща, палат и най-красивите деца. Хаят и Зейра, вали гърми на Иса легендата, пак му върми, ефтино купува, скъпо продава, бикнела пещера и южната Франција. О Иса Шампион те шунен со вакерел, наши перавена мане Иса, па ме синьом будзурао, одоле си баре легендарија, тари бари, пештера од джамбаза, о баре дому како